Ni sa bula vinaka. Ni bula. Ni kidavaki tiko kina yaua ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena yakavi vinaka ni siga Tusiti nikua na ika19 ni siga ni vula o Maji. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Ni vosota ni nanoa wara ni qai mai. Raica, e sogo sara ga na koronivuli. Oi. E, sa na kemuni, dua na turaga sau. Io. Dua ga na osooso lailai mai vale. Right. Vakavinavinaka ni veitokoni tiko vei rau na lewe rua qo. Dua na ka ni rau nanumi iko. Punjas, o Punjas. Io. Sa keirau mistake kemuni. Io. Sega wale ga ni o keirau. Ira tale ga na sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu era sa mistake kemuni. Ira mada ga na nomuni followers era mistake kemuni, Mike. Vinaka, au na da vakabula mada na yakavi nikua. Right. Vakabula tu na loma ni bai ni koronivuli qo mai Naseva, Naseva Village School Compound, mai Tonia, mai Tailevu. Dou bula, dou bula, yeah. Au na vakabula tu yani, vakabibi tiko vei tamai Marewa, na veinanumi ga e vakauta tu yani vei iko tinai Marewa. Bula vinaka, ena yakavi vinaka nikua kei kemuni kece sara na sema tiko qori mai na loma ni bai ni koronivuli, right, mai na Naseva Village School Compound, oya mai Tonia, mai na yasana o Tailevu. Dou bula vinaka, dou bula. Vakarorogo sara tiko yani qo i Dover, mai UK. Io. Vata kei noqu ta, qo noqu karua ga o Joki Raikabula. Vata kei tamaqu Sakiusa Natokalau, bula vinaka, bula vinaka tamaqu Sakiusa. Sa vakanuinui vinaka tu yani, vinaka vakalevu Joki Raikabula, na sema sara tiko mai Dover, mai UK. Ena gauna qo ka sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Bula tale tu ga yani ki Chichester. Mai vei? Chichester qo mai UK. Vei Mister kei Missus Delaila Kemba. Ena veinanumi tiko ga nei Tex Vunicagi. Sa vakabula tu ga yani vei kemudou na Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi nikua na vakabula tale tu ga yani vei rau na veiwatini qo, Mac Rabeta, na turaga ni Raviravi mai Beqa. Right. Vata kei marama Knight, Mere Bai Rabeta. Bula Knight. Vakanuinui vinaka tu yani dau makatu na qaravi ni tavi ena mataka nikua mai na yasa ni vuravura qo mai UK. Vei keimami e Viti sa oti tiko na 6, a voleka na 7. Ena yakavi ni siga Tusiti nikua. Na vakabula tale tu ga na Wainibu House, na veitokoni voli mai na siga nikua. Mai na waka. Vinaka, io, mai na waka. Right. Bula vinaka na lewe ni koro kece sara mai na koro vakaturaga na waka. Mai Nadi ni veitokoni voli mai na Dredre Ga Mo Cegu. Mai Blenheim, mai New Zealand, io, vakabula tale tu ga yani vei kemudou kece sara na boys mai na koro, Manso Waqanisaravi, Tevita Tonotono Mata, vata la kina vei Lui Culai, Michael Stewart, vinaka vakalevu sara na dau digitaka tale tu ga na Dredre Ga Mo Cegu. Loma ni LM49, vei TJ. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veivakaleleci ena yakavi nikua. Mike. Draiva ni basi, na draiva ni minibus kei na taxi, sa suka tiko na cakacaka. Io. Vakanuinui vinaka tiko ni qai lesu ki vale. Ena yakavi vinaka nikua mo yaco sara mada ki vale. Io. Io. E dua na ka levu ya, ni sa suka tiko na job. Vodo tiko ena basi, se na taxi, kei na minibus. Io. Mo yaco mada i vale. Right. Me raici iko mada o tinadratou na gone. Io. Ni sa suka mai na job. Dua mada na kena hug, reguci koya, sa. Io. Vakavinavinakataka na itavi qaravi tiko nikua, ke qai o via toso na dua na vanua qai o toso. Io. Kua ni o mai vale ni cakacaka tu ga loma ni basi. Mo sa nanuma mo sa toso sara vanua ni gunu yaqona. Right. E sini vinaka ya, iko mo na yaco mada i vale. Yaco mada i vale, raici na o ratou na gone, vakacava tiko na nodratou homework ena siga nikua. Io. Mike, na cava iko dau via kania, na suka ni vaqo i vale, mo suka na cakacaka. Ka na lumi. E, au na. Right, right. Au sega ni, au sa dau kila vinaka tu na marama na watiqu. Au sega ni turaga dau digidigi ena kakana. Oi, right. Ko na ka ga dau tukuna kina koya, dau vinaka kina na watiqu. Ko na ka ga au vakasaqara. Ko na kania. Au na kakana kece e vakabutara na watiqu mai vale, ena kakana kana vinaka duadua. Ena siga o Kusima, o vaqara kai koso. O raica tiko dua nomuni video. Ia, oqori na siga Vakarauwai. Au dau siga Vakarauwai ni kevaka au sega ni dau job. Dau taleitaka mo dau noqu vanua ni gagaji na makete. Oi. Au dau gaji tu na makete mo dau lai sarava tu na sasalu ni waitui. Dau boi vinaka vei au na boi ni waitui. Niu dau lai raica na kai koso. Sega ni boi tiko vei au. Na. Au dau na ka na via promote tiko vei au qori. Au dau na ka na via vuli tiko vei au tiko vei au. Right, right, right. Sa dau na sa na boi tiko vei au. Ia, right. Au gole ga yani, au sa raica sara na kai koso. Au volia sara na, wale, na cava na yaca ni. Sa duba. Nama. Qo na sici. Oi. Oi, na sici, sici. Io. Na sici qo era dau soli vakalevu vei ira na gone. Kevaka dau vinakati me ra dau vosa vakavinaka vei ira na gone. Io. Dau voli na sici qo dau soli vei ira. Au raica ni rau toka vata ga. Io. Na kai koso na sici. Sa dina. Au sa mani nanuma meu. Oi, me ra kania na sici me dau vosa vakavinaka. Qo na sici la, ka motomoto. Se ko na ka rauni. Na drevula se cava? Au sa gole cava. Au kila tiko dou raica ga na ka vulavula? Io. Io, na drevula. O, na drevula, na drevula. E tukuni ni dau soli vei ira na gone, era na qana. Se qana me tau. Dau soli vei ira na gone na sici. Io. E dau vakavuna me ra dau matata vinaka na nodra vosa. Kevaka e dua na gone sega ni vosa vakavinaka tiko mai vale, qai na makete, raica na sici ya, volia. Vata ka dairo. Dolia qai, nomu kauta ga i vaqo i vale, solia tu vei koya me o koya na qai mama tu. Sa dina. Mama tu kania. O na qai raica na gone qori ni na karaki vosa tale ni Cameme vakadua ya. Cameme ni sa oti tale vica na macawa ga nona kania na stevia. Oti sa qai gole i vei? Au sa qai kauta mai vale. Au sa mai tu i vale, au sa qai mani nanuma. Meu sa mai vakavulicaka mada vei keda. Right. E dua na cakacaka ni kai koso. A vakavulica mada mai vei? E vakavulicaka vei au dua na gone yalewa. Oi. Au qai sara ga ni nodratou vale, au raica ni cakava tiko o koya, vaqo vaka, yalewa. O cakava tale mada na ka iko cakava tiko qori, au vinakata meu raica, baleta o yau na kai koso. Ko ga ko sa vakaraitaka tiko na video ya. Io. Keda dau toro ga vaqo, da biuta vaqo vana board, da qai dau biuta na isele i cake, da dau qai saga me da dolava. So na gauna da dau levu sara ga na gauna. Dau mavoa kina na ligaqu ni dau sisi na isele. Au sa qai mani raica na kena rawarawa cakava na gone yalewa ya. Rua ga na isevuni. Sa dina. O vukica na daku ni sevuni me rau daku vata i loma. Oti au sa qai o clip-taka vana daku ni kai koso, na kena mai muri ni kai koso mai muri. Ni o na qamuta vata ga vaqo na isevuni. O na raica na kai koso, e. Tadola sara. Ai. Sega tale ni qai tukuna mai. Ena qai tadola. E vaka mai. Ni o bobo ga vaqo na isevuni, ena vaka ga me qo na kai koso. Qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. E levu tiko na nona taro taciqu, baleta au vinakata meu vakamatatataka sara ga vua taciqu. Io, io, io. Ni o na boboka na isevuni ya, na nodrau biliga na mai muri ni kai koso ya. Na sevuni e rua ya, na vaka ga me qo na kai koso. Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale mai na se qai sema tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Qo tale na nomuni itokani, Mike Radua. Au Mika Qalobula. Qo Davis Ikaka. Au. Sega, o taciqu qo. Io. Dau, so na gauna dau kacivi au tiko na qase qo, e. Sa kacivi au tiko mada na tuakaqu. Io. Veve rogorogo vinaka toka vei au. Io, e matau. E matau toka. Qo sa kacivi au tiko qo na qase qo. Io. E taciqu. Io. Au na via vakaraitaka vei iko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Io. O tuakamu qo e se warai ni qase. Kevaka e dua me sa kena qase, sa na qai lai o raica ni sa tauri titoko, sa vakaroro kalakala. Se tu vinaka sa tu lako. O tacimu, o tuakamu. Sega, baleta qo. Au sa raica na nomuni qa vakavuka ni sa yali na kena titoko. O tuakamu qo e se bera ni qase o koya. Se bera, se bera. Sara ni o nanuma cala. Io. Ni o raica toka mai qo ni sa yali toka na drau ni uluqu, mo nanuma ni o sa qase. Tukuna o koya vei au. Tukuna oti ga vei iko dua na siga ya. Io. Qo e cau tiko ni kainakela. Alright. Ia, ia. Au sa raica tu na nomu video na siga ya, au sa vaqo vei ratou mai vale. Dou raica qo dua na tamata dau vakasaqa qo. Sega, sega, iko tukuna vei au, dua na qase dau vakasaqa. Dua na qase dau vakasaqa. Io, dua na qase dau vakasaqa na tou sarasara. Keitou sa sarava ni vaqo ni sa lai raica ni sa lai taba, vaqo dua na ka vou qo vulica. E? So na ka e. Ia na qase qori ko ni tukuni tiko ya, e duatani na nona idolodolo ni kai koso. So, io, o rau na gone qo, e rau lai vakasamataka tiko vakacava. O vinaka sigi o rau sa na dolodolo ni kai koso, ni vakayagataki na sevuni, me coba mai vana mai muri ni kai koso. Na vakabula tiko yani vei iratou na wekadatou mai Ucunivanua. Io. Na vakalevu sara na dau digitaka tale tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Kena idolodolo ko cakava mai kea. Sa bau totoka dina qai totolo. Dau vosota na wekaqu mai Ucunivanua, Verata. Niu mai vakaraitaka tu na kakana vakaturaga ena kena video ena siga Vakarauwai sa oti. Au sa kerea me vosoti vei kemudou na wekaqu mai Verata, Ucunivanua. Ena vuku ni kakana vakaturaga na kai koso. Sa mai vakaraitaki sara tu vana video. Sa bau ra kila. Qo mada ga rau sa qai, io, sa qai rau kila vakadua rau ni dau caka vaya me dola na kai koso. Io. E so ra vaqo, kena ca qori ni sega, e duidui na vanua dau dui ta mai kina. Right. Dua, au dau kila ga ni dau sova kina wai katakata, waraka me tadola mai vakalailai, sa qai curumaka loma na isele, sa qai dolava. Ni dua na kena icakacaka cakava kina qo tu, e sa bau totoka dina, e rawarawa, sega tale. Ia, ni sova kina wai katakata. Sega. Oi. Au dau cakava na kai koso i liu. Dau volia ga mai vana makete, qai mai biu vana beseni, sava vakavinaka na nuku, na duka kece era tu vana qa ni kai koso, me sava vakavinaka sara, me savasava, sa qai vakawai katakata. Ni ko vakawai katakataka, iko na raica ni tadola vakalailai na kai koso, me rawa ni rawarawa nomu dolava vana isele. Ko dau cakava tu i liu, io ko qai au cakava ya, au raica vana dua na gone yalewa ni cakava tiko i nodratou. Oi. Ni vakayagataka tiko ni sevuni, au vaka sara qo vei koya, lewa. Cakava tale mada, sa qai cakava ko ni sevuni. Me dakudrau vata i loma na sevuni. Right. Sa qai vakacaqiri mai vana daku ni kai koso mai muri. Oti au sa qai vaka ga mo clip taka ni mo qamuti rau vata ga ni sevuni, a lai vakasara ga qo na kai koso. O kemuni sa bau canu kai koso oti mai mo ni lai. Au sa canu kai koso oti. Io, qai cava, dou tu i loma ni kai koso na qari, e, se cava io ni tukuni tiko. Io, dou dolava ni vaqo, dou matalia kina vei au, ni dolava ni vaqo, e dou tu tale tu i loma so na qari lalai. Era qai dau kaya so, o koya qori, a nodra nana na kai koso. Ko ra qori susuga na qari, ko qai. Sa dina. Ni dau raica au qai dau kauwai sara tu kina vakalevu, sega wale ga ni dua. Io. Kevaka me vaqo na noqu vakasama, kevaka me ra dau kania na kai koso, e a sega ni me taucoko tu vaya, e yali kece sara ga e vurumemea. Ko e sega, e maroroi sara tu ga vakavinaka. Ni o sa dolava oti tale ga na kai koso, e dua tale ga na ka e tiko vua na lewe ni kai koso, e na dodonu mo na luvata laivi. Mo na luvata laivi na nona liku. Oi. Io, e tiko na kena liku. Sa dina. Vua na kai koso, na lewe ni kai koso, ni o sa dolava oti, sa na qai luvata laivi na kena liku. Savata tale vakavinaka vua na wai, sa qai biuta vua na dua na bowl, sa qai qai kina na moli vata kei na rokete. Lei. Na sa luvata na kena liku, sa qai tu na lewe na jina. Sa qai tu na lewe na jina. Sa qai sava vakavinaka na nama, sa qai mix vata, sa qai musumusu tale ko na sici lalai ya, musumusu tale, sa qai waki vata taucoko, sa qai ovuce sa na kari na niu, sa qai lai volia ga mai dua na tini lolo, au sa qai sova i loma. Moli, rokete, qai rau sota vata dua na tavioka luka na lomana. Oi, lei. Au sa raica tu na kai koso, au sa vaqo, ei. Au sa vaqo, qo e dua sara ga na vanua vinaka me caka kina na battle. Na itikotiko e Vesivesi. Matai, sa gole na yaqona. Kena ikarua, sa ready tu o ratou na promoter. Sa qai vakadeitaki tale qo ni sa tu tale tu na kena chesa kai koso. E sini me ni caka i kea na kana, e caka. Sa bau toka, au vasarava toka, au vasarava tale, au sarava na vakatolu. Right. Na siga Vakarauwai ya, au vaqo, qo sa qai bau dua na kena icakacaka, au sa qai bau raica vakadua. Oti ga noqu cakava na video ena siga Vakarauwai, Siga Tabu beka na noa. Au raica tale dua na gone yalewa, cakava tiko dua na video. O koya e volia ga mai na kai koso mai na makete. Io. Sa caka oti tu vata kei na dua na container beka na cawaki. Au qai raica tale na ivukivuki cakava tiko na gone yalewa, ni vaka e vakasisilataka tale tiko na kai koso. Vakasisilataka tale tiko na cawaki, au sa qai vosa tiko vakavalagi. Ia sa tawa vakavinaka tale ga na nona taga na gone yalewa. Ia, vakanuinui vinaka tu yani ya na veimataqali kakana, duidui na vanua eda dui cavutu mai kina, duidui tale ga na kakana. Ia. Eda kilai tani kina, duidui tale ga na kena icakacaka, eda kila na kena icakacaka me vaka na kena a cakava ya mai. Dua na siga Vakarauwai qo sa tukuna o neitou nau mai vale, "Ei, vavei mo cakava na manava?" Qo, "Io, au na qai na koro me lai kau mai na, au na lai, au na dua na siga." Tavitavi. Au na cakava sara ga dua na video. Io. Me na kemuni na qai, kemuni dau vakataroga tiko. E rawa mada mai vakacava na manava? Kemuni qai mai raica tu ga ni sa tawa ni sutu, sa volitaki tu na makete. Right. Au na qai kauti kemuni sara ga ena loma ni veijiri. Right. Na kena qai lai caka na kena dai. Me qai rawati mai. Me qai rawati mai na mana. Right. Qai tawa ni su, qai kau ena makete. Sa dina. Qai namaka tiko na kena video, au na tabaka yani ena dua na siga Vakarauwai. O sa lai liu sara qori na mana. Vacava mada ga na icakacaka ni lumi? So, na lumi e teri mai kequ kakana i taciqu. Au na cakava ga na ka au kila. Io, io. Au na kauti kedatou mada i veijiri liu, right, na vanua na caka mai kina na tudai mana. Oti ya, au na qai mai raica kevaka au rawa ni vakasaqara na lumi. Io. Au na cava na duidui, kei koya na lumi wawa, kei koya na lumi cevata? E dua ga vei rau e cevata, e dua e sini. Sega, na kena iwalewale kena lai kau mai. E kana vinaka vei rau ko ka lumi yarayara. O koya ka wawa. Ia, na yacana na lumi yarayara. Koya, kila vinaka tiko ga koya. Koya koda sara ga, koya koda. Sini saqa vakataka na lumi cevata, koya saqa. Io. Na lumi yarayara, koya koda. Qai ga mo savata vinaka, musumusu vakalalai, sa qai vakatini tu na ka taucoko. O kania, e droka tu ga sa kania. Io. Lumi cevata? Lumi cevata koya vale? Na lumi cevata koya e toka na kena lolo. Sa buebue tiko na kena lolo, sa qai biuta tiko yani, sa qai ulia tiko. Sa qai mai sova vua na tray, sa qai waraka vakalailai. Me yacova ni sa cevata. Kua ni tarogi au vakalevu na lumi, baleta e tu warai ni kequ kakana. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka ni bula vinaka tale na noda ni veitokoni vinaka na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Tusiti nikua, marautaki tu na itavi cava ga iko qarava voli ia. Right. Sega ni vakataotaka na noda dau veisemati tu ena yawa ni Dredre Ga Mo Cegu mai na ono. Levu era kaya, isa, sa porokaramu vinaka dina na porokaramu qo, e dau vakasevu tu ni rarawa. Io. Ki na vanua era dui tu kina, dina mada ga ni ra mai veiyawaki tu vata kei na nodra lewe ni vuvale na vu ni cakacaka. Right. So era sa lai lewe ni vanua tudei. E sa da qai mai semati keda tu na mona livaliva. Raivi mo koya qo na Facebook, e cava dau cakava? Keitou kania sara tu ga qo dua na sasalu ni waitui. Me vaka tu ya. Right. E sa, ke, sa levu kina na ka qori. Right. Keitou kania sara tu ga qo dua na sasalu ni waitui, na yacana na Yamotu. Yamotu. Yamotu me ka levu. Au na vakabula tu mada yani vei Joe D. Sega ni macala vei au vei na vanua e sema tu mai kina. Right. Au raica ga na nona kere veinanumi ena Facebook ena yakavi nikua, Joe D. Right. Bula vinaka tale ga mai Central Coast mai Australia. Bula. Bula vinaka Tomasi na turaga ni Solevu mai Bua. Bula. O Setariki mai Macuata. O Timoci na Uraga ni Ra. Right. Vata kei Epi Batirerega. Bula vinaka noqu turaga naita. Right. Mai Namatakula, mai Nadroga. Vinaka vakalevu na sema sara tu mai Central Coast mai Australia. Au na vakabula tale tu ga vei iratou na timi ni graphics. Io. Qo vei Jax, bula vinaka Bulou, o Sireli, io, Rupeni, vata kei Mohammed, right, na gone ni Dogotuki mai Vanua Levu. Ena veinanumi nei William. Io. Dou bula vinaka tale ga mai Tidworth, mai Igiladi. Right. Na vakabula tu yani vei Petero Mataitoga, kei na nona vuvale, vata kei Joe Naikelekele. Sa vakabula tu yani na Dredre Ga Mo Cegu vei kemudou. Ena yakavi nikua se na gauna cava ga dou qai sarasara tiko mai kina. Donu vinaka. Dou sa bula vinaka. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na Dredre Ga Mo Cegu. Right. E sega wale ga ni saravi e Viti. Io. E saravi sara tu ga na vuravura levu qo. Donu vinaka sara. Na vanua cava ga iko sarasara tu mai kina. Mai Amerika, mai Igiladi, mai Australia, mai Niusiladi, mai Canada, mai Japani, mai na Tokalau e Loma kei vuravura. Na vanua cava ga na noda vuravura levu qo. Sema tu mai kina. E toboki iko rawa kina na kaukauwa vaka internet. Ka rawa tale tu ga ni o na sarava. Right. Ena nomu computer, ena nomu laptop, ena nomu talevoni veikauyaki. Right. Kevaka o on tu ena Viti FM Facebook Live. Ni sa bula vinaka. Na dau taleitaka na sarasara tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. I Mike, vakadabula tiko na gauna qo, yaga meda na qaqarauni na noda veitikotiko. Dua ga na itukutuku na kena, dua na butako caka na nona mai Flagstaff. Ia. Ratou curuma yani kina dua butako, dua na itikotiko. Ratou tiko ga vakaveitinani o ratou ni lala, o ratou na vuvale ya. O, ko ratou moce tu na veitinani? O ratou moce tu. Yaga meda na qaqarauni vavinaka, sogo vavinaka tiko na vale, curu yani o ratou ya mai, ratou ya uta kece na nodratou yaya. Lai wili tale ga kina na retio yaloyalo. Au raica gona tiko na kena video. Ni o ratou na mai butako qo. Right. E yauti sara ga na kakana kece tu va na fridge. Qori sara ga. Ratou luvata mada ga na latilati. Latilati. Latilati sara ga ni vale. Kei na yaya lelevu ni vuvale qo ratou kauta. Right. Lai dua tale noqu, au lai vaqo au. Ia sa dua tale ga na ka na moce ratou kitaka na veitinani qo. Ratou sili kidava? E butako mada ga na sucu. Ia. Na sucu ni gone. E sa lai wili kina nodratou vava na gone, veivakasalataki tu ga na Dredre Ga Mo Cegu, meda na yadrava tiko na noda itikotiko. Vakabibi vei keda na tiko i Suva, loko vakavinaka tiko na vale. Koya tale ga na moce vakalevu. Ka lougata ni sega ni dua vei iratou e mavoa, e. Sega, vakabauta ni o keda da moce tu na noda dodonu, ni da moce tu na noda dui vale. Io, sega, e dua noqu ritati. Io. Ni da, na nodratou vale na veitinani, tu nodratou dodonu, eratou moce tu, nodratou vakacegu tu, nodratou loma ni vale. Io. Ia me sa, meda dau qarauna tale tu ga na noda dau moce vakasivia vaya. Right. Da so e curu ga mai, tara na ka e tu e loma ni vale, lako. Qau yadra mai, sa yali tu so na iyaya na loma ni vale vata kei iratou na veitinani ya. Meda dau moce tale toka ga, lokoloko vinaka na vale. Right. Baleta e so era qai tu qo, na matadra e va sara tu ga na matai ni manivusi na veiwaqaki. Koya mada ga ya sa lokoloko vinaka na vale, baibai. Katuba kokomea. Katuba kokomea. Io. Koti yani na waya, va na pitch bus e cava ya. Sa qai ratou kaba. Kaba yani ya qai ratou tilataka na kukamea ni iloilo. E sa dua na ka levu. Ke sa vaya na kena icakacaka, sa dodonu me ratou yadra. Au vakabauta, e dua beka na ka eratou cakava, vu ni na kena vakamoce lututaki o ratou na lewe ni vuvale. Rawa. De dua beka na spray se cava, ratou vakayagataka, e? Io, rawa. But sa sega ni rawa ni vaka sara ga, but na cakacaka ratou cakava tiko na domo butako. Ena dodonu me na tiko kina so na rorogo ni so na ka na yaco tiko, e? Io. Na basuki mai ni katuba, na yauti tiko ni yaya ena loma ni vale. Sa dodonu me rogo levu tiko ya na loma ni vale. Dodonu me ratou sa na kida. Kida. Au kila ni dua na ka vaqo ratou vakayagataka na domo butako, ratou rairai spray taka beka na loma ni vale. Right. Vakavuna me ratou moce lutu sara ga na veitinani, ratou sega ni yadrava na veika yaco tiko ya. Ia na veika sa yaco tiko, ratou sa veivaqaqai tiko ena tabacakacaka ni ovisa, veivakasalataki tu ga na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, meda dau qaqarauni, yadrava tale tiko ga na noda itikotiko ena gauna dredre eda sa lako curuma tu. Vakacava na veiwatini qori, Mike? Ei, dou sa qiri. Ko na ka au tukuna tiko. A ratou qiri mai qo na taba ni lawa. Io. E vata, vata? Sega, au vakasamataka tiko na video ya, e? Ni da qai semata vata kei na draki eda donumaka tiko qo. Taubi tu na uca. Right. Au sara vei ira era dau vakayaco lomadra gauna e taubi tu na uca. Dua. E veivuke vei ira, dau kaya eso, e. E dau veivuke vei ira na gauna era dau vakabibi na koli, e. Ni dau vakaboboi mai. Keda meda qaqarauni, kakua ni moce, sa moce tu ga. Right. Mo nanuma tu mo vakacegu, e. Qo tale ga na gauna bibi vei keda, so era vaqara tale tu ga so. Dua tale ga, dua tale ga qo. Na nomu goli tauni, na pickpocket. Vakadomobula tiko. Maroroi vinaka na nomu yaya, nomu talevoni, na nomu veika tale so ko kila ni bibi vei iko. Maroroi vinaka, kakua ni taona tu nomu taga ni bag. Ko eda vakatokai ira tu dua na dau vunau, lai vunau tu ena koro dua na gone. A dau vakawati ena koro. Dua tu ga nona lesoni o koya. Nona lesoni kevaka caka lotu na mataka lailai, nona lesoni ya, nona lesoni tale na yakavi. Ko na laiva na levu sa lako voli, sa vaqara eso na ka me tiko. E sara ga o ira na ilala koro lako, meda na qaqarauni sara tiko. Ena vuku ni noda bula vakabibi o ira na tiko vakavolivoliti keda. Ena vuku ni veika sa yaco tiko na gauna oqo. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Right. Namaka tiko na iotioti ni segment ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Au na qai talanoataka kina na kedrau italanoa e rua na veiwatini. Rau se qai vakamau oti ga, qai tarogi yalewa o tagane. Qai namaka tiko ena italanoa lasa ya ena segment ka tarava oqo. Ni bula vinaka tale ni otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu. ena yakavi ni veiqaravi nikua na vakadromusiga. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Drua na macawa qo. Io. Sota vata kei na timi ni Waratahs. Right. 11 ena 5 na miniti. Au rogoca tiko ni double header. Double header. Ratou qito tale ga na noda gone yalewa. Right. Ratou noda gone yalewa na qito tiko na 2 e 25 na miniti me 4. Ia na yakavi. 3:35 PM. Ena sota vata kei Waratahs. Waratahs. Sota vata kei Waratahs, o ratou na noda timi levu. Ena qito tu ena gauna e katakata sara ga kina na siga, tautauvata ga na gauna a samuraki kina na timi ni Crusaders. Right. Ni 11 ena 5 na miniti. Io. Ena siga levu ni siga Vakarauwai. Au na qai sobu kina. Rau sa na sota na timi ni Drua vata kei na timi ni Waratahs. Sa iko sa Vakaraubuka, Vakaraubuka, Mike, Vakaraubuka. Iko dua vaka na ka vinaka sa. Monto. Io, io, o koya e rua tiko na vanua lai vavala tiko kina. Sa vakafuli. Ia, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara mai na yasayasa vakara. Io. Ni da na qai yani vakalelevu me da laki tokoni iratou na noda cauravou. Sega wale ga ni ratou na cauravou, nanuma tiko o ratou na girls, o ratou na qito i muri, tou sara tackle mada. Ena yakavi ya, me tou sara vei iratou mada na matatimi ni Waratahs. Qori na qai qori, oti ga na timi ni Drua levu sa tackle lesu tale mai Suva. Sega, sara vei iratou tale ga na yalewa. Keitou bati na ra. Io, iko na nomu qai sobu tiko na yasayasa vakara. Na E luva na mama. Warai, eratou lewa tiko na veiliutaki mo qai sobu, so iko ga sa suguraki iko tiko. Au sa, gauna qo sa qai tarogi mai kina, se bera ni tukuna na nodatou iliuliu, o cei me lako sobu na yacaqu. Au na lako tiko au. Ke balebale qai take off so yaca na yasayasa vakara, luva na mama. Ei, na cava qori? Na vei station kece e kele kina motoka e pamu, na kena bi. Cava? Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou mai Natabua, na baci keirau gole tiko yani kei Moji, tou na baci lai sota yani Natabua Housing ena bogi ni Vakaraubuka sara ga oqo, ena vuku ni nodatou na tara vale tiko me yacova na qito. Au sa kila na yaca i Moses, e? E cava? Moses e talai ni Kalou. Oi! Na yacana dina sara? Raqio. Oi, na Raqio na surname. Io. O koya na yacana karua dina, Moses e talai ni Kalou, Raqio. Rau salamata sara tu ga na yaca ya, na Raqio, ga gole vata tu Raqio, vata kei Volici Vuravura. Rau toso vata sara tu. E donu tiko na veikacivi ni kabani. Ko ni rai tani tu, vakacava na battle? Qo kena ibalebale na nomudrau bai qai sobu ga na yasayasa vakara, bai drau lai tini Natabua. Natabua, Natabua, Vakaraubuka. Vakaraubuka keirau na gole. Monto. Monto, Monto na bogi ni Vakaraubuka, au na qai vakauta tu ga mai vei kemudrau na itaba. Kena itaba na girls, keitou na qoroqoro tiko ni siga. E, baleta na gauna qo, sa, ena kamikamica na gauna qo na mai, kevaka ga iko tukuna tiko ya, ni da na gunu vata kei ira na girls. Boys sa warai tu ga. Rai balavu o tavi. Sega, vakasama, on tiko, on tiko, varogo tiko, varogo, varogo, on mic. Sega, sega, sega. Iko na ka o dau cata ya. Qori e cata sara tu o tutua qori, o turaga na tuakaqu. E cata tu o koya na veitalanoa ni Monto. Na noqu job number qo. Ei, kakua ni o Kresta ka dau ni tutu vakavanua qo na Monto. Oi. Keitou qo na veiqaravi tu ga ni na sotasota levu ni Fiji Bitter Maris Sevens. E siga tolu. Siga Lotulevu, Vakaraubuka kei na Vakarauwai, na rara levu ga qo i Suva. Keitou. Keirau beka qo vata kei Taci, keitou na veiqaravi tu yani ena Maris Sevens. Sara tagane. Sa qarauna mai na vakasigalevu. Sarasara tu yani na tagane, keirau qito tu na tagane. Keirau vata kei Taci, keirau tu na Maris Sevens, keirau na lai sara tagane. E, keitou qo. Waratahs. Tolu na siga na qito qo, na marautaki tu vakalevu kevaka o na gadreva mo na sarava na itaba na macala ni qito. Right. Semati iko na Viti FM Facebook page. Rogoca. Io. Kevaka o iko e dua, o sarasara tiko qori na talevoni ni dua, o se bera tu ni o like taka, se bera ni gole tu ni vei iko. Io. Na notification ni live ni Viti FM. Io. Like taka, follow taka na page qori. Vakacava rau na veiwatini ya, Mike? Rau se qai vakamau oti ga rau na veiwatini qo. Wow. Vakamau oti ga. Matai ga ni bogi. Rau dadabe tu ga na nodrau loga. Oti ga sa Matai ni bogi, Mike. Matai ni bogi. Na matai ni bogi, na bogi nanamaki, ni oti ga na vakamau. Oti ga na vakamau, ko na matai ni bogi, ya dua na bogi kamikamica duadua. Iko kila. Vei keda na vakawati. Sa rau davo tu rau na veiwatini, na nodrau loga, sa vuki sara tagane. A tarogi yalewa sara. E vica tiko na manumanu. Sa, au via taro, au via tarogi iko ga dua na taro, io. Sa bau vica mada na tagane. Io. Iko sa bau moce rau oti. Io. Ni bera ni qai daru mai vakamau qo me daru veiwatini. Se bera mada tiko ni rau moce vata qori. Io, ni se qai matai ni bogi qo. Oi, oi. Se sa bau vica mada na tagane iko sa bau moce rau oti. Na nomu bula taucoko ni bula vagone yalewa. Ni bera na daru mai davo vata tu qo, na gauna daru sa vakamau oti kina qo. E vica sara mada na tagane. Se bera. Sini vosa o yalewa. Rai cake tu ga va na ceiling. Wadra balavu tu. Me tukuna o koya, au se tu vinaka tu. Tukuna sara o boy. Au na sini cudruvi iko se lai tukuna dua na ka se lai talanoataki iko. Au vinakata ga mo kila. Se vica sara mada na iwiliwili ni tagane. Iko sa moce rau oti na nomu bula vagone yalewa. Ni bera ni daru qai mai vakamau. Yalewa oti ga kaci tu na takuku ni ligana, raica tu na ceiling. Sini vosa vakadua yalewa. Se me bau tukuna na isau ni taro vei tagane. So, ko ni leqataka. Kevaka e dua na, ke tukuna o tagane, ko ni leqataka kevaka e dua na iwiliwili levu. Au na sini cudruvi iko se cava. Au vinakata ga meu kila. Au vinakata ga meu kila. Se vica sara mada na iwiliwili ni tagane, iko sa moce rawa oti. Io. Ni bera ni daru mai virgin, daru mai vakamau. Au na qai tilo tu ga. O yalewa, galu tu ga o yalewa, galu tu ga o yalewa, rai tu ga va na ceiling. Rai tu ga o yalewa va na ceiling, qai kidacala o yalewa. Sa mokuti koya e na oboe. Mokuti koya ga na oboe. Vakula. Bula ga dua na iregu i baluna qo. Qai kisiva sara ga na serena qo. Mokuti koya ga, kisiva ga ke, qai kisiva na serena. Sini bera ga gone yalewa. So, o sa mai vakaseva tale iko na noqu wiliwili. E dua toka na wiliwili qo, o sa mai vakaseva tale na noqu wiliwili. E na noqu isau ni taro. O sa wiliwili tiko. O sa wiliwili tiko. O sa mai vakaseva tale iko na noqu wiliwili. Turaga kei na marama, sa na cava tale kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Qo na nomuni itokani Mike Radu. E, Mika Qalobula. E, qo Demis Kaka. Eda na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. Ni vakacegu vinaka. Ni sa moce mada.